Yav tom ntej leej twg muaj dej ntau, muag dej yuav muaj nyiaj npaum li coj khoom pas nab mas. Leej twg muaj av nyob qhov chaw qe, dej nyab cog dab tsi los cog tsis tau, muab nws khawb pas ntses kom loj loj, khaws dej cia kom ntau ntau, lwm hnub muag dej xwb yeej ua rau koj muaj nyiaj npaum li coj khoom pas nab mas. Cov lus no los ntawm ib tug laus pav Suav muaj nyiaj tshaj plaws hauv peb lub Thaib teb, nws yog Cauj Xuav Xi Phis. Tej dej kwj ha ntws los ntawm koj tej teb, ntws los ntawm koj qab vaj tsib taug, koj tsis muaj xim yuav nqus coj los siv tau hauv koj lub vaj koj lub tsev. Yog li ntawd, koj muaj pas ntses, koj khawb, koj muaj av koj muab khawb ua pas ntses, koj muaj dej yog koj li, qhov no thiaj li maj khoom. Cov no nws yog ib co lus los ntawm a cas Coos Cas Nrais, nws hais tias lwm lub teb chaws lawv muaj kom maiv tsis pub siv dej tam tham mas chaj, pej xeem tsis xav maj mus muab dej tham mas chaj los siv xuam tua tau. Kuj tsis paub hais tias Thaib teb yav tom ntej puas muaj tus kom maiv no los tsis muaj kuj tsis paub. Tab sis yog tias leej twg muaj av khawb ua pas ntses, muaj dej yog yus li, yus siv yus, qhov no yog qhov zoo dua. Tsis tas li ntawd, Vaj Thaib kuj tau hais qhia hais tias yog leej twg muaj av 10 lais, yuav tsum faib peb lais coj los khawb ua pas ntses, khaws dej cia tau siv rau lub caij ntuj qhua. Hais txog ntawm kuv, kuv kuj tau muab kuv li liaj yog peb lais coj mus khawb ua pas ntses. Khoos kas Qhoj Noov Nas, nws yog khoos kas vaj ntxwv laj chav kas thib cuaj, nws tau qhia txog ntawm xes thas kis pho phias, kuv thiaj li tau muab khawb cia, khaws dej tau siv rau lub caij ntuj qhua. Thiab nws yog ib qho zoo hais tias kuv khawb ib lub qhov dej rau thoj pus nyob ze ze rau cov pas ntses ntawd ces nws kuj ua rau kuv lub qhov dej muaj dej siv. Vim yog hais tias thaum muaj dej rau ntawm lub pas ntses ces cov dej ntawd nws kuj tau xwm mus rau tom cov av nyob npaum li ves kaij khias, ua rau muaj dej taij dis ntau, lawv hu hais tias tha na khas nab taij dis, ces nws muaj dej rau kuv siv. Ho cov qhov dej nram zej zog lub caij ntuj qhua qhuav tag, ces lawv thiaj li tau yuav dej coj los siv, yuav dej coj los haus xwb. Kuv nqus cov dej coj mus siv ywg zaub ywg ub no tej no los nws tsis yog qhuav sai sai thiab, nws kuj txaus rau kuv siv ib xyoos. Vim yog tias cov dej nyob hauv pas ntses nws yog ib xuam, tab sis thaum yus nqus cov dej ntawd coj mus siv ces cov dej nyob tom cov av npaum li ves ze ze ntawd nws rov qab xwm los rau hauv lub pas ntses ces ua rau nws tsis tau qhuav yooj yim, ua rau cov dej ntawd nws txaus kuv siv. Kuv thov fam thiab tshooj no yog tshooj Kru Vis, Xuav Xes Thas Kis Pho Phias, Qhoj Noov Nas, Npaj Thais Xas Mab Khis. Fam nej pab kom like, kom share, kom tiv tam rau kuv thiab, ua tsaug ntau.